hodie velim breviter loquide verbo est non est verbum est adjectivum sed bene se habet quia verbum adjectivum est et est mediterraneus mediterranea mediterraneum quia, si exempli grati apponamus messe in scola et ponamus messe discipulum et uh, magister dicit scribe pensum de loco ubinatus es exempli gratia Et ego natus sum in uh, litore maris nostri. Puer Italus sane scriberet mare mediterraneum. Et magister diceret a hoc est mendum quia mediterraneus mediterranea. Mediterraneum aliut significat. Et, et ende sane eh, docetur dic mare nostrum quia romani dicebant mare nostrum pro mediterraneo deinde latinitate recentiore eh, et iam dictum est mare mediterraneum. eh, videamus vidiamu, uh, eh, veri loquium uh, mediterraneum mediterraneus dicamus uh, masculinum genus significat quod est in uh, medio uh, in mediis terris in medio terrarum ergo mediterraneum aliquid quod versatur in eh, uh, terris et quid significat significat parts interior um, regionis ex arti possumus dicere Gallia uh, Mediterranea id est parts intima Galliae sed uh, hoc ferme contra sensum videtur significare qui a immosi Mediterranea terra, eh, lingua anglica, lingua italica, no significamus illam terram quae immo ad mare, prope mare est, sed non est. Ergo mihi venit in mente dicere, eh, quod dicimus anglice Australian Outback, possumus dicere Mediterranea Australia, quia est parts in medis terris, procul, a uh, mari possumus dicere etiam mediterranea america ubi est arizona arizona in mediterranea america est quia non est in litore sedimmo est in int in intima uh, continente uh, terra uh, bene uh, lo qua murali quantilum de historia et de uh, cronologia were uh, verbi. Um, ut dixi classiche significat midland, inland, um, outback, possumus dicere, ergo meditullium etiam possumus dicere, dende possumus eh, um, recentiore latinitate invenire mediterraneum mare, um, sed exempli gratia ubi uh, quis, uh, quis scripsit, hoc modo Isidorus si ergo iam... Non est, non numeratur, est in limine argentea latinitatis. Dende, possumus invenire uh, in plinio, possumus invenire in plinii scriptis, mediterraneum sub substantivum et significat parts uh, interior. Um, ergo in mediterraneo, in mediterraneo... Um, Dicamus Siciliae Caltanixetum est mm? et saluto Roxanum amicum meum et doctissimus est homo. Uh, Inde etiam pluraliter etiam pluraliter potest inveniri et est Mediterranea Mediterra Mediterraneorum uh, Mediterranea Mediterraneorum ignoscite mihi est difficile dictu et, et hoc mediterranea pluraliter neutri generis significat item parts interior est est parts interio interior ergo exempli gratia Livius eh, scriptit eh, in eh, mediterranea eh, mediterranea galliae ergo parts intima galliae et plinius scriptit mediterraneis in mediterraneis hispaniae ergo in parts intima id est procula mari hispaniae ergo non tam bene se habet si volumus classica latinitate dicere vel scribere uh, mare mediterraneum habet significatione eh, uh, hank tantum uh, si volumus scribere recentiore latinitate sed non si volumus conservare si volumus tradere latinitate eh, uh, aurea quia mediterraneum ut dixi mediterraneus adjectivus adjectivum significat quod est in medis terris in meditulio.